ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavisito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabba so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge ။ ဂိင်္မာနမာသေ ပထမသမိဂိမ်္ဟေ တထူပမံ ဓမ္မဝရံ အဒေသယိ နိဗ္ဗာနဂါမိံ ပရမံ ဟိတာယ ဣဒမ်ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဝရော ဝရညူ ဝရဒော ဝရာဟရော အနုတ္တရော ဓမ္မဝရံ အဒေသယိ ဣဒမ်ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ခိဏံ ပုရာဏံ နဝ နတ္ထိ သမ္ဘဝံ ဝိရတ္တစိတ္တာ ယတိကေ ဘဝသမိင်္ တေ ခိဏဘီဇာ အဝိရုမ်ဟိ ဆန္ဒာ နိဗ္ဗန္တိ ဓီရာ ယထာယံ ပဒိပော ဣဒမ်ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယာနီဓ ဘူတာနိ သမာဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝ အန္တလိက္ခေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿပူဇိတံ ဗုဒ္ဓံ နမဿာမ သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယာနီဓ ဘူတာနိ သမာဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝ အန္တလိက္ခေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿပူဇိတံ ဓမ္မံ နမဿာမ သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယာနီဓ ဘူတာနိ သမာဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝ အန္တလိက္ခေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿပူဇိတံ သံဃံ နမဿာမ သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ရတနသုတ္တံ အာရောဂ္ဂထာယ ဝော ရက္ခတု။ ရတနသုတ္တံ နိရန္တရာယထာယ ဝော ရက္ခတု။